Suur-suur aitäh meie väga piiratud geeniustele, kuid nüüd on minu aeg rääkida päris probleemist. Ja see päris probleem ei ole see, et ei tea, kas jaanipäev tuleb samas aeg kui aastavahetus või? See probleem on palju põletavam jutt ja seda sõna otseses võttes põletav, sest et see teema on põlevkivi. Põlevkivi on selline loodusvara, millest pool põleb ära, pool mitte. Mida selle mitte põleva poolega peale hakata, on peavalu alates sellest ajast, kui põlevkivist elektrit ja õli tootma hakati. Aga sellest poolest, mis ära põleb, eraldub tohutus koguses kasvuhoone kaase, mis on tegelikult väga tõsine probleem. Euroopa Liidu kliimapoliitika eesmärk on vähendada aastaks 2030 kasvuhoone kaaside heidet 40%. Paari nädala eest tutvustati, kuidas Eesti seda saavutada püüab. Üle eelmisel aastal paiskasime meie siin Eestis õhku 19,6 miljonit tonni kasvuhoone kaase ja suurem osa sellest ehk 40% tuleb transportist. Kuule, vend, ärka ülesse ja vaata, mida sa teed. Suurem osa selle graafikul ei ole ju 40%, suurem osa on see hall ala selle ümber. Kas sa tead, mis see hall asi on? Põlevkivi! Keskkonnaministeeriumi andmetel tuleb tegelikult kasvuhoone kaaside kogusest ligi 90% energiasektorist. Nii et mina ei saa aru, kuidas on võimalik, et te kirjutasite 40% transporti arvele. See selleks. Aastaks 2050 peab Eesti tegema põksiti, ehk loobuma põlevkivist. Selline plaan on Eesti riigil ju seatud. Aga kui isegi siilile on selge, et põlevkivi on keskkonnakahjulik ning üldse ajast ja arust, siis anke mul andeks, miks me peame nii kaua ootama? 32 aastat. Põhimõtteliselt, et me oleme sellises olukorras, kus me istume majas ja maja põled, leegid on igal pool. Ja me oleme see leekide keskele ja räägime seda, et ei, lihtsam on vist leida naine ja saada temaga lapsed ja koolitada neid üks 20 aastat ja künnad siis lähevad tööle ja siis ehk mõtlevad midagi välja. Euroopa Liidus on valmimas kütuse kvaliteedi direktiiv, mis oma praeguses arengustaadiumis kindlasti ei soosi põlevkivist toodetud diiselkütuse turustamist Euroopa Liidu turul. Nendes tingimustes on ülimalt kaheldav, kas suuremahulised investeeringud õlitööstuse ekspansiivsesse arengusse Eestis on põhjendatud. Nüüd seda rääkis Andrus Ansip 5 aastat tagasi, aga selle aasta veebruaris kiitles Eesti Energia finantsdirektor Andri Avila hoopis, et nii palju põlevkivi kui mullu pole Estonia kaevandustes kunagi varem ühegi aastaga välja kaevandatud. Põlevkivi kui maavara on laialt levinud paljudes riikides üle maailma, aga on ainult üks riik nende riikide seas, mis on üles ehitanud tervema energiatööstuse põlevkivile. Teised on sellest ammu loobunud ja seda kahel põhjusel. Esiteks, põlevkivi ei anna nii palju energiat, kui annavad teised maavarad. Ja teiseks, andke andeks, põlevkivi reostab keskkonda rohkem, kui pilved all reostab Eesti kinokunsti. Kui aasta tagasi ilmnes, et tehnoloogiagigant Tesla tahab kuhugi meie regiooni rajada oma tehast, tärkas kõigis suur lootus, äkki see tuleb Eestisse. Aga paraku meie suur põlevkivi sõltuvus tõmbab sellele üsna kiiresti vee peale. Eesti selles mõttes ei ole nagu väga seksikas, et kui vaadata Euroopa kaarti, kus on ära toodud kilovatt-tunni CO2 emissiooni ekvivalent, siis ülejäänud on selline kollakas, roosakas ja siis Eesti on selline must black. Ma olen lihtsalt kardan, et Reuters või kes iganes kuidagi uudise, et Tesla ehitab tehase Eestisse, tooks välja koheselt selle kaardi ja näiteks, kui must elektron on. Me oleme sõna otseses mõttes üks kole must plekk keset Euroopat. Ja ma ei usu, et ma seda praegu ütlen, aga Martin Helmel oli õigus. Kui on must, näita ust. Kõige selle kõrval käib endiselt väga usin arutelu, kuidas põletada põlevkivi puhtemalt. Ja kui mõistlik oleks otsida alternatiive, avataks aastal 2020 uus suur sonda kaevandus. Naftahinna tõus on annud uue hingamise Eesti põlevkivitööstusele. Nii Eesti Energia tütarettevõtte Enefit kaevandused kui ka VKG kaevandused plaanivad sel aastal tootmismahtu tõsta. Estonia kaevanduses on üle mindud 7-päevasele töönädalale, mis tähendab, et kaevandus on käigus ööpäeva ringi. Mulle tundub, et meil on mingi värd hirm selles, et äkki jääb osa põlevkivi põletamata. Et mis siis saab, kui põlevkivi jääb maa alla? Sest et kui ta ei põle, siis ta ei ole ju põlevkivi. Sest et siis ta on lihtsalt kivi.
kas me peame siis tõesti unustama põlevkivi kasutamise ? Ei, miks? See ei sobi lihtsalt energia tootmiseks. Seda vaadata võib ikka. ei, seda võib vääristada teistmoodi, eks ju. Põlevkivi sobib ka keemiatööstuse tooraineks ja mujale, aga see ei sobi kütteks. Ida-Virumaa on olnud Eestis vaeslapse rollis ja minu arust ta väärib palju paremat. Nii nagu riik arendab praegu Narvat, võiks proovida puhuda elu sisse kogu Ida-Virumaale. Paneme aheraine mägede otsa tuulikud püsti. Rajame Narva taastuvenergia kõrgkooli ja minu poolest see kool võib olla isegi venekeelse õppega. Peasid inimesed õpivad. Las õpivad! Ja siis paneme Ida-Virumaale püsti mingi uue tööstuse. Näiteks Tallinna Tehnikaülikoolis arendatakse maanteepaneele, mis toodaks päikese elektrit. Palun väga, hakkame neid tootma, neid paneele. Ida-Virumaal. Hakkame juba täna selle jaoks noori välja õpetama. Korras, päästetud, johedi, ainus asi, mis on puudu, on otsus. Ja see ongi see, kus kohas me oleme takerdunud suure probleemi otsa. Puhtale ja säästlikule energiale üleminek aga eeldab poliitilist otsust, mille taha on jäänud nii mõnegi arengukava lõpule viimine. See poliitiline nii-öelda üksmeele saavutamine on võib-olla Eestis ka väga palju keerulisem, kui meile praegu paistab, sest et meie parteid üritavad üksteist tüssata ja siis võib ka energeetika sinna kampa jõuda, mis ei oleks hea. Seda rääkis Tarand 6 aastat tagasi. 6 aastat tagasi ja vahepeal ei ole mitte midagi muutunud. Me oleme saanud lahti mitmest valitsusest, me oleme saanud lahti mitmest ministrist, aga millest me ei saa lahti, on oma põlevkivi sõltuvus. Ometi on see meie kõigi huvides, juhul kui me tahame tulevikus ka näidata oma välismaa tuttavatele, näe vaata, ilus raba. Ja tegelikult võidaksid isegi need kaevurid, kes praegu tööta jäävad ja muud teha ei oska, sest et mis on meie järgmine unistus? Tallinn-Helsingi tunnel ja keegi peab seda ju kaevama. Nii et see on win-win kõikidele osapooltele. Ja et see kõike jääks nagu lihtsalt jutuks, teeme lõpuks midagi ära. Ainus viis ühiskonnas mingitki muutust läbi viia on mis? Teha üks korralik petitsioon. Ma tegin selle ära. Minge nüüd kõik aadressile rahvaalgatus.ee ja otsige üles petitsioon. Paneme kiviõli linnale uue nime. Biomassi. Ilus nimi. Alaku põksit.